در فراقت زار و نالانم پدر، با دو چشم اشک ریزانم پدر. روز مرگت دور بودم از برت، تو هنوز خاطر پریشانم پدر. طفلیم رو یاد آرم لحظه، با دل پر درد و ارمانم پدر. از تو من آموخته صبر زندگی، ای حیات نوبسامانم پدر. دردمندان را بودی درمان جان، ای دوای درد و درمانم پدر. از سر من رفتی و ماندی مرا، بی کس و تنهای و سرسانم پدر. ترانه بخشیده می شود از نام همسری عزیز و نبیرگان و فرزندان احمد جان، مدینه، ستاره و سیاوش، بخشیده به پدری مرحومشان. این درد را تنها نفران احساس می کنند که به قبلگاه و به پشت و پناه ماندن. پدر داشتن یک نعمت و نبودنش چقدر سخت و دردناک است. یک روز همسر و این 4 فرزند برایم قصه کردند از مرد خاندان خود، از نبودنش، از خاطره هایش، از آخرین روزی که با لبخند زیبا ترکشان کرد. با علم قصه کردند. خیلی دردناک بود قصه کردن آنها و شنیدن و نوشتن من. پدر ما مرد خیلی خاکسار و نکو بودند، میگویند فرزندانشان. او سابق پلکونیک میلیسیا بوده، در برابر این حجی نیز بودند. او فرزندانش را خیلی دوست می داشت، فرزندان و همسر و نبیرگانش را. همیشه با نبیره هایش بازی می کرد، نوابسته به آنی که بیماری دل و قند داشت و همیشه دستش روی قلبش بود و با داروها خود را تسکین می بخشید. نوابسته به این آنگونه با ما رفتار و معامله می کرد که گویا خیلی سالم و خوشبخت بود. لبخندهای زیبا داشت، محبت گرم و نرم داشت، معامله خوب داشت و با همه یک بود. شاید همین خوبی هایش بود که مرگی بی درد و زیبا میسرش شد. این هم در روز مولودش. یک سنه او را به ما هدیه کرد و از ما گرفت. پدرم سنه 1 ایول مولود داشتند و قدم مبارک خود را هنوز به سن 60 سالگی می گذاشتند. ولی صد افسوس که ما به خبر از آن بودیم که این آخرین قید مولود پدرمان بود. صبحگاهان همه‌مان برایش مولودش را تبریک کردیم. او خوب بود، شاد بود، اما بعد نصف روزی یک باره حالتش ناتاب شد. به حال و بیمدار و به اشتها گشت. من زنگ زدم. مادرم برداشته از این حال پدرم خبردارم کرد. میگوید مدینه و گفت باید دارویش دهیم تا اشتهایش گشوده شود. گفتم باشد. بعد یک مدت دوباره تماس میگیریم و با همین گوشی را خاموش کردم. شامگاهان دوباره زنگ زدم. گفتند خودش به بیمارخانه رفت و اونجا یک پیاله آب را خورد و با لبخند و برادرم نگاه کرده با همین جان سپرد. وقتی این خبر رو برایم دادند هیچ باورم ناومد. دست و پایم شکست، نفسم تو گلویم بند خورد. زنگ زدم. تو جسد سرد شده پدرم رو ندیدم، هیچ باور نکردم.
дод задам ки хизед падарҷон гуфта. гӯё хоб буданду маро намешниданд. хеле чеҳрааш нурониву зебо шуда буд. афсӯс ки ман дар дуре будаму натавонистам барои охирон бор падарамро аз наздик бубинам. падарам дар 1 сол 2 бародари худро аз даст дода буд. яке акаву дигареш додарашро. ва шоядам ғаму ғусаи онҳо падарамро нобуд карданд. ӯро ҳама мешинохтанд. хеле марди хубу хоксор буд. рӯзи ҷанозааш одамони зиёде омаданд. садафсӯс ки ӯ тамоми орзуҳои худро бо худ зери хок бурд. он рӯз қалбу вуҷудам месӯхт. дунёи номард. пару боламро аз ман гирифт. соябонамро аз ман гирифт. ҳамон рӯзу ҳамон лаҳза қоматам шикасту дилам аз ин дунёи бевафо сард шуд. то тобути падарамро надидам ҳеҷ бовар накардам. охир ӯ бемор нашуд, аммо марги нобаҳангом насибаш гашт. аз нақли бародарам вақте ки ӯро дар қабр монданд гӯё лабханд карда буд. кош ҷояшон ҷаннат бошаду ором бихобанд. ҳамеша дард мекашиду ба мо ҳеҷ гоҳ нишон намедод. ҳарчи ки шодии зиндагист ба мо бахшида буд. ӯ беҳтарин падари дунё буд. ӯ беҳтарин шахс буд. садафсӯс ки мо ӯро дар ҷавонияш аз даст додем. ҳанӯз нарасида буд ба он зинаҳое ки шодиву ширинии набирагонро ба хубӣ бубинад. пораи ҷонамро гӯё аз батнам гирифта зери хок карданд. ман шикастам. қоматам шикаст. акнун падарам нестанд ки ба мо дуо диҳад. хеле пазмонашон шудам. хеле. падарро аз даст додан он қадар сахт будааст ки дардашро иброз кардан сахттар аз таҳаммул карданаш аст. ман барои падарам талх мегирям. аммо ба ҷуз аз хотираҳояш дар мо дигар чизе нест. акнун маҷбурам ки фақат бо хотираҳояш зиндагӣ кунаму халос. гоҳ-гоҳе хумори шунидани садояш мешавам. хумори дидораш мешавам. вале чӣ илоҷ ки дубора ӯро дошта наметавонем. қалбу вуҷудам месӯзад. тамоми танам месӯзад. падарҷон, ҳамеша шумо моро дуогӯ будеду хушбахтиамонро мехостед. акнун мо барои охирати ободатон дуогӯ ҳастем. бигзор падар, бигзор охирати равшану обод насибатон бошад. мо ҳамеша пазмони шумо хоҳем буд. рӯҳатон шод буд, падарҷон. ашк шуду руди зарафшонам рафт. падарам рафт. падарҷонам рафт. нест бовар ки падарҷон бисупурд. падарамро падараш наздаш бурд. порае аз дилу аз ҷонам рафт. падарам рафт. падарҷонам рафт.